etmişim. Bu bir davul Liko. Bu bir davul. Liko! Hı? Koş koş. Dur Leli. Çok yaklaştınız. Şimdi sen Liko'nun gözlerini bağla. Tamam kılavuz. Hadi bakalım seç birini ve üzerindeki düğmeye basarak Liko'ya dinlet. Tamam. Hangisini seçsem acaba? Ay. Leli acele et hadi, zamanımız azalıyor. Liko haklı. Kum saati işliyor Leli. Tamam. Bunu bilmeyecek ne var? Köpek. Bu bir köpek. Harikasın Liko. Hadi koş. Bir sonrakini birlikte bulacağız. Kum saati işliyor. Koş Leli koş.